sampai kita deket, sampai kita pacaran, kamu gak pernah jujur sama aku. Kamu gak pernah cerita sama aku, Boy. Aku butuh kejujuran itu dari mulut kamu. Mata. Selama ini aku curhat sama kamu, aku cerita sama kamu semua masalah aku sama Adriana. Mata nih gue. Tapi kamu selalu diam. Di mana hati kamu? Gue, Pak.